Mae cael eich dysgwyr ifanc i greu animeiddiadau yn ffordd wych o archwilio syniadau ar yr un pryd a chorffori sgiliau amgyffred digidol yn eich gwersi. Pan fyddwch yn creu animeiddiadau gyda'ch dosbarth, cofiwch nad eu hyfforddi nhw i fod yn animeiddwyr proffesiynol rydych chi, ond defnyddiwch animeiddio yn declyn i chwilio'r cwricwlwm. Felly peidiwch â phoeni ormod ynghylch creu animeiddiadau cystal â Disney. Yn hytrach, cofleidiwch y broses a hernesio'r heriau technegol sydd ynglwm i symbylu eich disgyblion i fod yn ddysgwyr annibynnol a gwydn. Does arnoch chi ddim angen yr holl ger i gael canlyniadau da. Gofynnwyd i'r dosbarth yma ddatrys problem a tharo ar ffyrdd o ddal yr iPad yn stond heb rybedd. Peidiwch â gadael i ddiffyg offer eich dal yn ôl. Anogwch eich plant i ddatrys problemau trwy feddwl amdanyn nhw o bob tŷ. Mae yna bob mathau o ffyrdd o wneud animeiddio stop symudiad. Gallech cael eich disgyblion i ddylunio cymeriadau papur i adrodd eu stori, neu ddefnyddio Lego minifigures i greu dehongliad o Richard y Trydydd. Mae yna ddigonedd o apiau ar gael i'ch helpu. Mae iMotion, y mae'r dysgwyr ifanc yma'n ei ddefnyddio heb feddwl, yn creu ffilm o'r lluniau rydych wedi tynnu, sy'n gwneud bywiogi lluniau'n syml ac yn ddidrafferth. Cofiwch mai brodorion digidol yw eich disgyblion sydd wedi ei magu gyda'r math yma o dechnoleg. Mae yna lawer o tutorials ar gael ar-lein. Peidiwch â theimlo bod gofyn i chi fod yr arbenigwr yn yr ystafell. Gallwch cael y disgyblion mwy technolegol abl i fod yn fentoriaid cyfoedion a helpu rheini sy'n llai hyderus. Os oes arnoch eisiau mynd â hyn at y safon nesaf, gallwch fynd yn gwbl ddigidol drwy ddefnyddio Scratch i greu animeiddiadau gan ddefnyddio rhaglenni llusgo a gollwng. Teclyn i ddysgu cyfrifiadureg i blant yw Scratch. Peidiwch â chymryd eich dychryn. Mae yna gannoedd o fideos tutorial gam wrth gam ar gael. Os bydd ein mynd yn nos arnoch chi, mae yna gymuned o ddefnyddwyr cefnogol ar y fforymau y gallwch ofyn iddyn nhw am help. Drwy ddod ag animeiddio i'ch stafell ddosbarth chi, gallwch gwneud TGY yn gyffroes i'ch dysgwyr a chreu dysgwyr annibynnol.